إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alor, parmi bann erer ki bann mizilman fer ankor, olie ki zot demann lalinn pou ki zot koumans gard roza, ena bann dimoun, zot fer bann kalkil e zot baz lor bann done astronomik pou ki zot koumans gard roza. Alor, pena dout ki sa, se enn erer dapre lasharia. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا تصوموا حتى تروا الهلال، ولا تفطروا حتى تروه." Pa gard roza ziska ki zot trouv lanouvel linn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met lanfaz ki fodre nou trouv lanouvel linn, lerla ki nou koumans gard roza. E nou pa gagn drwa koumans gard roza osi lontan ki nou pa trouv lanouvel linn. E nou pa aret gard roza, sa pou selebre Eid, ziska ki nou trouv li, sa ziska ki nou trouv lalinn. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met lanfaz lor trouv lalinn. Alor, tan ki nou pa trouv lalinn, nou napa koumans gard roza. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, selwi ki depann lor bann kalkil an se ki konsern vizibilite di kwasan, kouma li enn egare dan lasharia, li osi enn bidati dan din. Enn parmi bann ahlul bida dan din. Li osi enn ki pe fer erer dan so intelek e dan so kalkil. Alor, li pe mal servi so lintelizans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Alor, tousala ki fer, parski lasharia, li definir bann kiksoz a bann dimoun par seki lepep zot kone. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou met enn lalwa lor bann dimoun e ki sa konesans lor lalinn, savedir li pa a laporte de tou bann mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn lalwa atase avek enn kiksoz ki a laporte de tou dimoun. Alor, bann dimoun, zot get lalinn, alor si zot trouv lalinn, zot koumans gard roza. Si zot trouv lalinn, zot aret gard roza. Alor, sa se enn kiksoz ki fasil dan ninport ki landrwa, dan ninport ki pei ki enn mizilman li pe viv. E li inportan pou nou atir latansion lor sertin bann pwin. Ammar ibn Yasir, radiallahu anhu, li dir, selwi ki gard roza zour ki ena dout, eski lalinn finn paret oubien non, li finn sertennman dezobeir Aboul Qasim. Savedir, lalinn, se enn kiksoz ki inportan, ki nou sir nou trouv li, lerla ki nou koumans gard roza. Nou pa gard roza, e atansion, lalinn finn paret. Sirtou dan ka ki finn arive sa lane la, alor, vi ki pa'nn trouv lalinn akoz ki ti ena boukou niaz, alor ena boukou bann dimoun, petet zot kapav gard enn roza avek sa lafreyer, atansion, lalinn finn paret, li koumans gard roza. Alor, li bon ki nou atir latansion ki sa kalite roza la, yawm shak, enn mizilman, li pa gard li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadith, li dir, "فإن أغم عليكم فعدوا 30." Savedir, kan zot trouv lekwasan, gard roza, e kan zot trouv li, zot aret gard roza, li dir, si ena niaz, alor kont 30 zour. Si ena niaz, kont 30 zour. Se 30 zour dan Shaban, me nou pa koumans gard roza lor enn zour ki nou ena dout. Nou pa gard roza dan enn zour ki nou ena dout. Alor, baze lor sa hadith la, "إذا رأيتموه", kan zot trouv li, "فصوموا", alor gard roza. Ena bann oulama ki finn diverze, eski nou gard roza enn sel dimoun finn trouve, antie lemond garde, oubien nou gard roza sakenn dan so pei, sakenn dan so landrwa, dapre so lotorite? Alor, pena dout ki, dan sa masala la, lopinion ki pli for e ki bann oulama zot lor la, lamazorite bann oulama ki lor sunna, zot lor la, se ki nou gard roza dapre nou pei. Baze lor bann prev ki kler. Sa hadith la, pou nou kapav konpran li bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, gard roza kan nou trouv lalinn. Kan nou trouv lalinn. Alor, kan nou trouv lalinn, eski li pe dir sa ki enn sel trouve, antie lemond garde, oubien li pe dir ninport kot sa bann mizilman trouve, savedir dapre zot landrwa, zot pei, savedir zot gard roza? Dan lasharia, term ki servi, eski li am, eski li zeneral, savedir enn ki trouve zot tou garde, oubien li am, أريد به الخصوص, oubien li zeneral, me pe oule spesifie li. Alor, parey kouma Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou gard roza ziska ariv lanwit. Savedir kouma Maghrib rantre. Eski kouma lanwit rant dan lemond, nou dir tou dimoun ale aret gard roza? Oubien Allah Subhanahu wa Ta'ala finn dir sa, savedir kan ariv lanwit kot ou, lerla ou aret gard roza? Definitivman, ena boukou bann lexanp dan lasharia ki montre ki term ki finn servi li zeneral, me fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, nou konpran ki li spesifik pou bann dimoun ki konserne, dan plas ki li konserne, dan ler ki li konserne. Alor, sa hadis la, bann oulama explik li dan sa fason la, parski ena diferan plas ki lalinn li pran nesans. Alor, lefe ki le moman ki le kwasan aparet, zot diferan. Hein, par exanp, moman ki le kwasan aparet dan Lazi, li pa aparet sa moman la dan Lerop. E moman ki aparet dan Lafrik, li pa aparet sa moman la dan Lamerik. Alor, akoz sa, sak rezion ou sak pei, li ena so prop lalwa. Akoz sa ki sak rezion e sak pei, li ena so prop lalwa. Si enn sel moman, mem plas, mem ler, lalinn ti leve, alor tou dimoun pe trouv li mem ler, la nou ti kapav dir, be, sa se ler ki tou dimoun bizin koumans gard roza e tou dimoun bizin aret gard roza. Me vi ki li diferan, e dapre lemond ki nou viv, ena bann landrwa, pran depi, par exanp, dan lextremite les e lextremite lwes, alor parfwa, ena enn diferans de 24 er tan dan soley leve e soley kouse. Alor, pena dout ki sa, li deza enn prev ki zour fini sanze tou atraver ler ki soley leve e ler ki soley kouse. Alor, akoz sa ki nou dir, li dapre sak pei pou zot gard zot roza, kan zot finn trouv lalinn, kan lotorite finn aksepte. E sirtou ki roza, se pa enn ibadat ki sakenn gard li individielman, li avek so fami dan so lakaz trankil, oubien zis dan enn ti landrwa zot garde, e andeor dan sa pei la, bann la pa garde. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "As-sawm yawma tasumun, wal fitr yawma tuftirun, wal adha yawma tudahhun." Roza se zour ki zot gard roza. E al-fitr, Eid, se zour ki zot selebre Eid. E al-adha, se zour ki zot fer sakrifis. Alor, Imam Tirmizi, li dir, ena savan finn explik sa hadis la e finn dir, so signifikasion se gard roza e selebre Eid avek jamaat e avek mazorite bann dimoun. Gard roza e selebre Eid avek jamaat, avek mazorite bann dimoun. Alor, si ou pe viv dan enn landrwa, dan enn pei, alor ou pa kapav, dan ou lakaz, zis ou tousel pe gard roza, e dan ou landrwa, personn pa pe gard roza. Koumsamem, ou pa kapav, ou pe fer Eid, e dan ou landrwa, personn pa pe fer Eid. E sa, li an konformite avek seki finn deroule dan lepok bann sahaba ridwanullah alayhim. Nou pou trouv ki dan lepok Ibn Abbas radiallahu anhu, kouma raporte par Kouraib, li dir, mo ti ariv a Sham, sa dan Lasiri, e mo finn fer so travay. Mo ti dan Sham, mem kan ti ena laparision de la nouvel linn de Ramadan, e mo ti trouv la nouvel linn zedi swar. Answit, mo finn vinn Madina dan dernie parti de sa mwa la. Ibn Abbas finn poz mwa kestion, e kan koz konsernan la nouvel linn, li finn demann mwa, kan zot finn trouv la nouvel linn? Ibn Abbas pe demann li, be kan zot trouv la nouvel linn? Sa kestion la mem, li deza enn kestion pou montre ki Ibn Abbas, li konpran ki sak landrwa kapav trouv lalinn diferan. Savedir, akoz sa ki li poz li sa kestion la. Alor, mo finn dir li, nou finn trouv li zedi swar. Alor, li finn demann mwa, eski to finn trouv li, twa? Mo finn dir, wi, tou dimoun finn trouv li, zot finn gard roza vandredi e Muawiya finn gard roza. Muawiya, li mem, li ti amir dan sa landrwa la, alor li ordonn tou dimoun pou gard roza dan Lasiri. Me selman li pa finn ordonn bann dimoun andeor Lasiri pou gard roza. Pourtan li mem li ti khalifa. Pourtan li mem li ti khalifa. Alor, li gard roza dan so landrwa, dan Lasiri, e li ordonn bann dimoun dan Lasiri pou gard roza. Ibn Abbas radiallahu anhu dir, me nou, nou finn trouv li vandredi swar. E nou pou kontigne san ki li finn dir li nanye, li dir, nou pou kontigne gard roza ziska ki nou konplet 30 roza, oubien ki nou trouv lanouvel linn. Setadir, malgre ki Ibn Abbas radiallahu anhu, li fini gagn informasion ki Kourayb, limem an personn, li trouv lalinn enn zour avan, malgre ki li gagn sa konfirmasion la avek li. Li gagn lakonfirmasion ki le khalifa Muawiya radiallahu anhu, li osi, li trouv lalinn, li fer bann dimoun trouv la, li fer tou dimoun gard roza. Malgre sa, li dir, nou, nou finn trouv enn zour apre, vandredi swar, e nou pou kontigne gard roza ziska ki nou konplet 30, savedir, mem ki twa to'nn trouve, to bizin gard 31 la, twa, ansam ar nou. Oubien ki nou trouv lanouvel linn, si lor 29 nou trouve, alor lerla nou aret lor 29. Alor, Kourayb finn trouv li dan lanbara, li dir, mo finn demann li, eski sa pa sifi pou twa ki Muawiya finn trouv lalinn e finn gard roza? Eski li pa sifi ki Muawiya radiallahu anhu, li trouv lalinn e li ordonn bann dimoun pou gard roza? Ibn Abbas finn reponn, non. Se koumsa ki le mesaze d'Allah finn ordonn nou. Alor Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir non. Se mem ki Muawiya finn trouv lalinn avan e li gagn sa nouvel la, li pa pou fer Eid kan Muawiya ariv 30, exsepte si li trouv lalinn. Me li pou konplet so 30. Li pou konplet so 30, e li dir, se koumsa ki le mesaze d'Allah finn ordonn nou. Se koumsi se enn kiksoz ki Ibn Abbas radiallahu anhu inn tann sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn li pou ki li trouv lalinn, li gard roza, e li trouv lalinn, li fer Eid, non pli ki li gagn bann informasion andeor bann pei ki finn gagne, me sakenn dan so landrwa, dan so pei. Alor, kan nou get fatwa bann oulama lor la, nou trouv ki, kouma Komite Fatwa Larabi dir, finn ena 14 siek ki finn traverse depi laparision de sa din la. Nou pa finn konn ki finn ena enn linterval dan sa bann siek la, pandan lekel oummat Islam an antie finn inir lor enn sel vizibilite lalinn. Sa zame finn ena sa. Pran depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ziska zordi, zame finn exis ki tou mizilman finn gard roza enn sel kout, finn fer iftar enn sel kout. Alor, pou montre ki li inposib pou ki bann mizilman dan erer. Alor, sa, li kler pou montre ki sakenn li gard so roza dapre so pei, dapre so lotorite. Sheikh Bin Baz, rahimahullah, li dir, le mizilman, li bizin gard roza avek pei dan lekel li ete, e li selebre Eid ul-Fitr avek sa pei la mem. Alor, ou bizin pa gagn okenn traka. Alor, kan pei finn trouv lalinn, ou koumans gard roza, e kan pei fer Eid, ou osi ou fer Eid. Sheikh Bin Baz touzour, li dir, seki obligatwar lor bann la, seki bann la gard roza avek zot pei, e si zot aret garde, bann la aret ansam avek bann la. Savedir zot gard ansam avek zot pei e zot aret ansam avek zot pei. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, seki obligatwar lor zot, savedir lor bann mizilman, dan diferan landrwa, seki zot kontant zot avek lekrwasan dan landrwa kot zot ete. Koumsa mem, Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir sak mizilman, li gard roza e li selebre Eid ul-Fitr avek bann mizilman ki prezan avek li dan so pei. Alor, pena dout ki ladan ena enn gran sazes ki bann mizilman sa zour la, savedir zot temwagn Ramadan ansam, e zot fer Eid si ansam. Zot fer Eid si ansam. Alor, li pa pou zoli ditou, li pa enn erer de zot par, si, par exanp, dan enn lakaz, enn frer pe gard roza, enn frer pa pe gard roza. Enn frer pou fer Eid, enn frer pa pou fer Eid. Me kot ena linite ladan? Kot ena linite ladan? Linite se kan lafami net an antie, zot tou, zot fer Eid ansam avek pei. Alor, li pa zoli ditou pou ki enn group dimoun, zot koumans gard roza avan, e answit, lerla, kan pei pe fer Eid, savedir zot, zot pa pe partisip ar nou, oubien zot pe fer Eid avan, e ki tou dimoun pe gard roza. Alor sa, li konsider kom enn erer dan lesans ki bann prev, zot pli for dan lesans ki bizin sakenn gard roza ansam avek so pei. Alor, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin, li met lakonpreansion, e ki sa, li pa vinn enn diskision, me fodre pa ki nou kontredir seki bann mizilman pe fer osi, afin ki ena linite dan gard roza e osi dan fer Eid. Me si enn dimoun, li pe persiste, li pe insiste, oubien li bien mem konvink, li pa pe trouv sa bann prev la ase konvinkan, li pe tini lor so pozision, pena dout ki nou pa pou dir li ki so roza napa konte, me pena dout ki seki pli meyer, se nou swiv konsey ki bann oulama finn done, bann gran gran alim, kouma Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Fawzan, se pa bann ti alim, se bann gran alim. Alor, swiv bann la zot konsey, li boukou pli meyer pou nou. Ki Allah Rabbul Alamin li aksepte de nou tou, e ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou pou bann erer ki nou fer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.